Shalom Midrasha hetiang hianin Rabbi Akiva ina azir lai tenhena Torah azir tira shura pek laya thiltheng inziak muania Rabbi Akiva in azir lai te Torah azir tira shura peya ashuru pek lain thenkhat muthu amua Rabbi Akiva chuanin Ashur pek chu titopin azir lai te hena tiang hianin anmut thlu na lakata kai thothina tuhin zo na zo tani chu engzo na nge zo kan di chuanin lalnu eseri khanin engwangin nge ram zasum nile pasaria lalnu ni na achan thei tin ama vekina changa achan chu sarai tunu ani wangin tin engomzia Rabbi Akiva zirlaite shur lain an mutlua Rabbi Akiva in kai tho adua ashur thupek a Torah zirtir laya mutlu ahu khanin an ngai thalo tu kha uya kai tho dua eng bang nge kai tho ti chuanin kha zo na mang khan lalnu esrin eng thil tha atia eng wangi nge eng zara nge lalza somni le pasai chunga lallu ani thei eng dang wang ni loin sara itunu ani wang ti enge omzia khami mang khan en tinge Rabbi Akiva khanin azir lai te kha gai tho theyang enge omzia niang masagin Rabbi Akiva khanin zona hole mol manga zot lawa zona ril le thuk ebe me zota khami mang khanin azir lai te po kai thowa towa thiang hlim ngai khak lai azir lai ya lo mut thu ka kha thil om lawania tu na zo na zo le kha chan hamang khanin azilai te kai thowa ati hara masa enge omzia kan ti chuanin enge sara I tunu ani awanga khatyang zo zai chunga lalnu ani theina kha enge omzia niang kan prasha kan muwa kan prasha Avram le Sarai chu kum tam tak upato tak an yeti in zikan muwa ege omzia kum upatak tarto takani Avraham ve Sara zkenim baim beyamim ege omzia upatak tartak evainge adobolin ainzia baim beyamim ti khainge omzia kati chuanin kannu sarai adam hun chung khan hun khoral anei lawa a hun hlutak kha a thlonin aliam tir ngai lawa a upa in atarve mailo baim beyamim adam hun chunga hun zong te kha a thlonin liam tir lowa pathian du zong ti na pathian long bon nan amanga a hun lutak mai kha engma ti lo nan a khoral mai lowa pathian ong bon nan le pathian tu pe thlen nan amang kan prasha na mizretir enge kan ti chuanin kan nu ten kan pa ten an hun hutak kha an rowa an hluta a thlonin an liam tir mai phal lowa secondin an mang chang kaya pathian du zong ti nan le arong bol nan a thu pek len nan kan nu sarai thil thati akha adam hun chung
hun zong pathian ta na in hlan na pathian du zong ti na rong bol na na mang kha ama tan chaw ni ro khami khani atha te lom tu zel tan hong an ya ma so ma thlen tu nia hashpa aneya engom zia kan ti chonin sara in hun thathe ang beramanga athlona liam tir ngai lo awangin kha thatna le kha za zo na kha he ta atunu lalu esarin azalo zoin ramza somni pasaria lanu ni theina alo change tin chu khami mang tak mai khanin rabia kiwa te poina zir lai te muhi la kai thawa eng tin nge tora thialim kan zir lain ilo mutluk thei eng tin nge hun athlonin iliam tir mai don thil ni thei aniam ni tia zona zo a khami manga kai tho khan ye tin chu chuma chonin kan hun ban dan te kan ngai tu a kan chut thin nga ya kan dam hun chung hun hutak mai hi thil that ina kan mangem pathian du zong tina kan mangem pathian rong bol na tan hun te hi kan seng thinem ti ta kan huwa chuanin kan thla tu ten kan nu le pa ten hun a thlonin an liam tir lawa hun a thazong in an no khata an dam hun chung afam kima ke mani po ina kan zir tu chu nge kan ti chuanin kan nu le pa te kan en to na an mani tang khan kan zira in ti chakna kan nei kha kami khala tang kan thil zir ni sengin rabia ki ba po ina zir lai te kai to nan an mu hil lai ti haranam hana kha nge kan ti chuanin kan nu le pa ten hun chata kan man kan ngai tu a ki mani po ina thei top kan chho ve na tu in ti kha ni chu zabain ni man dom theu ule